Буряад оньһон үгэнүүд онсо удхатай байдаг. Тэдээн соо хэдэн үгөөр бүхэли ажабайдалай гүн ухаан нюугдажа болохо. Оньһон үгэ мэдэхэ хүн үнэхөөр хүсэтэй гэжэ хэлэхээр. Буряад ТВ субагай ажалшад оньһон үгэнүүдые хэр һайн мэдэнэб гэжэ шалгая. Оньһон үгэнүүдые һайн мэдэхэ гүт? Нэгэ заа мэдэхэ. Үгы юм даа. Мэдэхэгүй гүт? Үгы. Анхан сагта мэдэдэг һэм би, мүнөө мартагдаа гү даа. Нэгэ заа мэдэхэ. Муу. Муу. Би тиимэшье һайн мэдэхэгүй, урид мэдэдэг һэм би урдандаа. Ой, муу мэдэдэг. Ородоор, буряадааршье, ямаршье хэлээр. Шалгаад үзэхэмнай гү? Би танда оньһон үгэ хэлэхэб, та үргэлжэлүүлхэ ёһотойт. Түрүүшын оньһон үгэмнай иимэ болоно. Нэрэ олохо наһанай, нэрэе хухалха. Нэгэнэй? Үгы. Үгы. Мэдэхэшье байнаб даа. Юун гээд бэлэй? Үтэрэй? Һананаб. Нэрэе хухалха. Бү мэдэе. Ши бү мэдэе, гоёор орилжо тараад шаа. Нэрэе хухалха, бү мэдэе. Үдэрэй? Үдэрэй. Нэрэе хухалха. Мэдэнэгүй, түргэнэй. Үдэрэй. Үдэрэй. Зүб. Һураһан далай, һураагүй балай. Балай. Һананагүйб. Һананагүйб. Балай? Юун гэжэ һананабта? Хайшаа? Балай гэнэ, балай гэнэ. Балай. Балай. Һураагүй балай. Тиимэ гү? Зүб, зүб, зүб. Ябаһан хүн яһа зууха, хэбтэһэн хүн хээли алдаха. Хээли алдаха. Хээли алдаха. Но, ямар бэрхэбта. Хээли алдаха. Би дуулаа һэм би энээниие. Үнинэй юм ааб даа. Юу гэхэ юм? Хээли алдаха. Зүб, зүб. Зула зүүхэ. Үгы. Үгы. Юм байгаа юм бэ? Юм бэ? Хээли алдаха. Хээли алдаха. Эй, юу. Мамын любимая поговорка. Тиимэ гү? Ходо хэлэдэг гү танда? Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Дуулаа һэм би баһа. Һананагүйб. Мэдэхэгүй. Унаганһаа. Зүб даа, бэрхэ даа, басаганиинь. Би иимэл тэрэ тон шухала юумэндэ мэдэхэ. Аха. Тиигээд үшөө хатуунууд байдаг лэ, тэдээндэ мэдэхэгүй, дүүрэн тэрэ үшөө юунэй. Бэлигээ толи сооһоо гэжэ оньһон үгэнүүд хатуу байдаг. Но, нэгэ хүнгэнүүдынь абаа һэм би. Унаганһаа гэхэ. Зүб, унаганһаа. Унаганһаа. Зүб даа, бэрхэ. Унаганһаа. Всё. Всё.